жаңа бизнес жастардын жер айтермек байыбар. Эки айда 11300 объем жасаган. Доход объем бар. А доходом чек мы доходы түшүргөн жок. Ялмай айта бер, ялмай. Бракта 2 миллион акча тур. Бул акча былтыр октябрден баштап осы октябрге ровно бир жылда 2 миллион акча тур. Бракта түшүргөн жок. Сондогу клубта адамдар мен күчтү карым катнашта жумуш жасоо аркылуу клубный доход менен өмүр сүрөдү. Чекке тийбейди ой, кандай умничка, молодец. Чекке тийген жокмун, чекти да унда да. Жакында кара билет. Клубный доход мен өмүр сүрөмүн, Аллага шүгүр. Клубный доход миллионга жакын бүтүрөт. Жумуш жасаган, жумуш жасайсың. Канча саат? Почти 12 саат деп айтсам. 12 саат жумуш жасайды, миллион доход. Молодец. Келесі, дайымыз ба? Жәнібекова Арайова. Екі айдыка, қанша клиентің бар, қанша доход тауып отырсың, сол жайлы айт. Саламатсыз ба? Менің есімім Арайова, жасым 35-те, минус 27 килограмм. Клубта 25-30 адам. Доход чекпен бірге қосқанда бір миллион 200 болады. Ол деген ана мезіме айтып тұрған сияқты да? Аз ғой деп тұрған. Молодец, красавица. Құттықтай отырып сіздерге бір ауыз сөз. Сіздерге қанша адамға көмектесіп жатсыңдар, қанша жыл бизнестесіңдер, сосын доходтарын айтып жүрсіңдер. Есімім Лаура, жолдасым Мереке. Бизнеста үш жыл. Бизнеста 3 жыл жарым болды, 2018 жылы мартта клуб ашылды. Волтин статусына келгеннен бастап, Аллаға шүкір, клубымыз жоғары нәтижелерді көрсетіп, уровень көтеріп, 7500 объем почти стабильно деп айтсақ та болады. Стабильно клубта 65 клиент. 65 клиент, Get Plus статусы, чековый доход стабильный миллион 500, миллион 400, а клубный доход стабильный 800-900 теңге. Скромный термин, бывает, куда мне вопрос? Термин. 800-900 теңге не еще, өйткені біз өзіміздің сол персональный объемымыздың ішінде бірге младший партнерларды ұстау арқылы, оларға бизнес мүмкіндіктерді көрсету арқылы сол клубтан доход көрсетіпті үйретудеміз. Молодец. А бұрын кім болып жұмыс жасады? Бұрынғы доходтарын айтыңдаршы. Бұрын неде фирмада жасадық, иностранный компанияда. Водитель болдым, басы. 300 мың, 400 мың сондай зарплата болды. Бармын. Пусандарда бармайын деп тұр ғой, иә, стабильно ол кезде ешқандай жыраққа қыдырмаймыз, ешқандай мүмкіндік жоқ. Ал қазір Гербалайф компаниясының мүмкіндіктерімен барлық жақтарды қыдырып жүрміз. Көп-көп рахмет. Төрт баланың ата-анасы шешім қабылдап, 3 жыл бойы бизнесті мотив етіп, мінекей 2 миллионның үстінде доход көріп отырған семейный пара. Енді біздер жұмыс жасадық, той топыр. Мы музыканты, зарабатывали хорошо, в день по 500, по миллиону, но ни разу не ездили. А с Гербалайфом путешествовали. Башаңызды қайырлы күн! Құттықтаймын башаңызды осындай айтулы күнде керемет миллионердің қатарынан табылатын миллионерлерден сабақ алу ол үлкен біздер үшін жетістік. Сондықтан да сіздерге мұнда бір алғыстарымызды білдіреміз. Сіздерге қарап, біздер әрине одан әрі ұмтылуға тұрсамыз. Көп үлкен рахмет. Башаңызды құттықтаймыз. Біздер Бурашева Салават Анара бизнес Гербалайф компаниясына негізінде 6 жыл бұрын келдім. Жақсы салмақ тастадым. Содан кейін бизнеспен айналысқан жоқпын. Өтірадам ақой. 2014-те келдім, 2017-те контрактке қол қойдым, бірақ түбегейлі осы бизнеспен айналысқан уақытым карантин уақыты, құрметті тәуелсіз серіктестер. Как вы наплывно, масштабно
штормовой прям кәдімгідей осылай алып жұмыс істесеңіздер, уақыт шектелмейді, құрметті тәуелсіз серіктестер. Мы должны 100%, как мой спонсор говорит, подключиться к этому бизнесу. Не нужно врать, не нужно делать вид, что вы работаете. Нужно делать, и как моя сестра Шнара говорит, нужно мочить. Действительно, это так. Я, жаңа салават айтып кетті, бізде той-топырдан, я тамада ведущая, 12-летним стажем зарабатывали мы неплохо, получали и 500, и миллион, и много-много денег, но мы никогда в жизни не ездили даже в санаторий Ак-Жайык. Клянусь, да, мы никуда-никуда не ездили, мы только стиль жизни, как умеют, как должны люди отдыхать, увидели только здесь, в Гербалайф. Поэтому я огромную благодарность говорю Гербалайф Нутришн. Рахмет саған деп, бізде әрдайым рахметіміз айтамыз. Бізде 90 мен өз басым, сол кезде мені осы Гербалайф өніміне алып келген 94 килограмм салмағыма мұнда бір рахметімді айтамын. Рахмет. Если мы давно зарабатывали такие деньги, сегодня мы помогаем людям. Я адамдарға көмектесіп, жаңана көрдіңіздер, 40 килограмм, 50 килограмм, ең басты Алланың қалауымен ешқашанда жаман жолға тартпай, я жақсы нәтиже беріп, ол кісіні бақытты қылып, ол кісілердің бапасын алғанның арқасында біздер бүгінгі таңда клубтан табатын табысымыз 1 400 000 500 000 теңге. Это разница, это мы работаем в клубе, у нас не только клуб, у нас гибридный клуб, у нас в марафоне стройности минимальный салават пембрге, минимальный 5 команд, которые обновляются, мы ведем онлайн марафон стройности. В клубе у нас около 20 клубников, не буду врать, что 60-70 штук, ол Аллахаса, Аллахаса, Аллада. Чек-лист мы не трогаем, чек-лист вярвостксе, мы карту договорились не открывать. Да, чек-лист, например, онлайн, в чек-листе, конечно же, мы миллион-миллион с лишним получаем. Ну что скрывать? Минус 23 килограмм, мне 40 лет, плюс 5 килограмм мышечной массы. Thank you.